Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de Samuel qui a peur du noir. Samuel est comme tous les petits garçons de son âge. Il aime qu'on lui raconte des histoires avant de s'endormir. Le soir, quand il entend sonner l'horloge à 8 heures, Samuel court vite se mettre au lit. Et chaque fois, sa maman lui demande « T'es-tu bien brossé les dents ?» Et Samuel répond « Oui, maman. Et maintenant, raconte-moi une histoire. » Sa maman s'assied sur le lit et ouvre alors le grand livre. Ce sont des histoires de trésors, de pirates, des récits de pays merveilleux où les fées, les dragons et les lutins vivent heureux. Samuel imagine que son lit est devenu un navire. La couverture flotte fièrement dans le vent et gonfle comme une grande voile. Il est le capitaine au milieu de l'océan et sa maman, à ses côtés, a ouvert la carte des mers pour le guider. Ensemble, ils découvrent des terres inconnues, ils sont accueillis par des créatures bizarres et rigolotes, ils mangent des fruits étranges et délicieux, et ils font d'incroyables découvertes. Lorsque Samuel a les yeux remplis de sommeil et la tête pleine de rêves, sa maman referme le livre. Elle dépose un doux baiser sur son front et remonte la couverture jusqu'à son menton. Puis elle s'en va sur la pointe des pieds. Samuel adore les histoires du soir, mais il a aussi une peur terrible du noir. À peine sa maman a-t-elle quitté sa chambre que tous les objets familiers prennent des airs effrayants. La veilleuse projette des ombres menaçantes sur le mur. Dans le tic-tac de l'horloge, il entend les pas de lutins farceurs courant sur le plancher. Samuel n'ose pas ouvrir les yeux, persuadé qu'il danse la sarabande sous son lit et qu'un rien suffirait à les faire grimper jusqu'à lui. Comme chaque soir, la peur du noir chasse les belles histoires. Ses rêves d'aventure s'envolent, le laissant seul avec ses frayeurs d'enfant. Mais cette nuit, quelque chose va changer. Blotti au fond de son lit, Samuel entend une voix. Une toute petite voix, si frêle et si lointaine qu'il doit sortir la tête de sa couverture pour mieux l'entendre. « Sam, petit Sam, pourquoi as-tu peur du noir ?» La nuit, oh la nuit, il y a tant de belles choses à voir. Rassuré, Samuel sort de son lit. Il soulève l'abat-jour de sa veilleuse et découvre une forme à l'intérieur de l'ampoule. Au milieu de la faible lumière vole une petite fée au corps translucide. Soudain la fée cesse de battre des ailes et la lumière s'éteint aussitôt. « Bonjour, petit Sam, je suis la fée qui vit dans cette ampoule. Lorsque je bats des ailes, je produis de la lumière. »« Pourtant, je ne t'ai jamais vu auparavant, » lui dit Samuel. La fée lui répond « Il n'y a que la nuit que tu peux me voir. Et comme tu as peur du noir, tu restes dans ton lit et tu ne vois pas toute la magie de la nuit. » À ces mots, la fée se remet à battre des ailes et répand une chaude lumière dans la chambre. Samuel découvre que son porte-manteau, celui qui d'habitude l'effraie dans le noir, est devenu un grand oiseau. Et ses habits, de grandes ailes aux plumes colorées. L'oiseau l'invite à grimper sur son dos et ensemble, ils s'envolent à travers la chambre. Samuel fait ensuite la connaissance de Monsieur Tic-Tac, qui fait beaucoup rire en jouant avec ses aiguilles. Presque tous les objets de sa chambre se sont transformés. Samuel passe une bonne partie de la nuit à les découvrir, à jouer et à rire avec eux. Soudain, la lumière de la veilleuse faiblit. « La nuit est bientôt finie. Il faut dormir à présent, » dit la fée essoufflée. « Si demain tu n'as plus peur du noir, c'est promis. Nous reviendrons te voir. » La chambre est plongée dans l'obscurité, tous les objets ont repris leur apparence naturelle. Samuel se met à bâiller, fatigué lui aussi, il se glisse dans son lit et s'endort bientôt en souriant. Le lendemain soir, sa maman s'étonne lorsque Samuel lui demande de ne pas allumer la veilleuse. « Les fées s'épuisent à force de nous éclairer, dit-il. Elles aussi ont le droit de dormir et de faire de beaux rêves. » Assis sur son lit, dans la douce obscurité, il se met à chantonner.
Fée, petite fée, je n'ai plus peur du noir, car la nuit, oh la nuit, il y a tant de belles choses à voir. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.